Akashvani Kohima. Kang 2024, hanüpung bicho 12, kutrang nyangnyangya, bekhyah münga, roiza thanyangba münga tside, ihsa Sangtamrü thapche dikehre. Yusi jürü athungla thunglarü. Akhudiba tungde yusi. Prime Minister Narendra Modi nü India Agricultural Research Institute la tsingya te pishu ba ko za chichiba za mara alang tsikhatuba taku asi Delhi la müzeh khangju jücho. Women and Child Development Minister Annpurna Devi nü yanglih la khingkurü ko azarü azikeh nengdang yanglih ko yangliza nü ayorota nü nguchinung tsata le pü yocho. Ko Deputy Chief Minister Y Patton nü khuzicho Bangladesh khiyu nengdang yocho ko hütsünü khüta Nagaland thsabacho sü müdhesohcho. Yusi apüm atsizanü. Prime Minister Narendra Modi nü ata India Agricultural Research Institute la tsingya te pishuba ko za chichiba za mara alang tsikhatuba taku oshi asi Delhi la müzeh khangju jücho. Alang tsikhatuba taku yola roreba taku za mara michah sangreba müyatsa luyo za mara thsacho ko mükyüba thanye tsü jangjung kangba za mara thsacho. Luyo za mara ti tsü, titse, tuchizeba atseti, nunu, khingkeh ko akang, akungcho tsuyungba ti thsacho ko jangjung kangba za mara ti tsü singsi, hichungba, yungbi ko müila bichiba chisi ti thsacho. Thapche la Modi nü luthsarü ko scientist rü te hiri za mara asi yo atungte michah chotade abinü luthsa phithsaba la amii yoba yo achingcho müdhesohcho. Luthsarünü hiroh-i sü za mara asi yoba khu arüh kuthsilang pehba sü khümchonung ko kinyüpung te sü pishu linung pü yocho. Mütozah Union Minister for Agriculture and Farmers Welfare Shivraj Singh Chouhan nü alang tsiba taku yola roreba münga za mara müthehcheba tsü luthsarü nengdang alümkehnung ni nyümong lile, tunüo hikhu arüh tsi pehba khümchonung, chisicho ala chungnung ko kuthsilang roba lang ala khangrunung pü yocho. Women and Child Development Minister Annpurna Devi nü yanglih ayung la khingkurü ko azarü tsaying lisohnung shilüm yanglih ko yangliza tinü ayorota nü nguchinung tsata le pü yocho. Minister nü jangsika nyümong yangliza la Women and Child Development ko Social Welfare yo Ministers ti ko Union Territories ko Administrators ko Lieutenant Governors ti yola video conferencing khu abi yo akhudiba national level yulümta thapche la langnü te yocho. Minister nü hiroh-i sü ayorota nguchi yo atungte tsü Develop India külüpnung yo nü thingke lümcheh linung nengdang thsachoe pü yocho. Abinü Mission Shakman, Anganwadi ko Poshan 2.0, Mission Vatsalya ko Mission Shakti pohki nguchi nguyang tsiyaba ti sü müthehchehcho. Mütozah ayorota nü yangliza ministers mükyüba keh yola mükyüba khüdu yangliza ministers nü hiba yulümta la nohlüm khehcho. Ko yulümta la nguchi tsiyaba ti thingchilicho ko Ministry of Women and Child Development pohki thapche iti nengdang chotacho. Deputy Chief Minister ko Home Minister Y Patton nü khuzicho Bangladesh khiyu ko hütsünü khüta Nagaland sü thsabacho sü müdhesohcho. Yusi kherü khu müdhesohde Deputy Chief Minister's Office nü Deputy Chief Minister yo athonguba khu Civil Administration ko Police Department nü khiyu tsü hakam yale pü müdhesohcho. Yusi la Bangladesh la political khiyu liba khu yangliza pohki nyitsarü shemüchi müzaronung shulüm districts apüm yo Deputy Commissioners ti khyang zanü District Security Coordinator Committee tsü dikehnung nyümkehjücho. Ko arüh te lurü labi tsatsanü nyayenung yocho ko arüh yo Assam counterparts ti yola chingkehnü linung müdhesohcho. Ko mütozah yusi khyü mülitanung nengdang yusi jataba alang apüm tsü khangthu linung müdhesohcho. yangliza thsa kümnü langnüba District Administration ko police rü apümnü hiba khiyu michah thingyenü yale. Arühnü yang yuzeng külüprü müchongcheh mülungti ko müyurü sati yo atroba khu tu khiyu mütonge rungnümnü tu lile pü yocho. Hi Akashvani Kohima khu nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung kohle. Droupadi Murmu nü yangli asang wü shirüba yo achangkalang rode abinü Droupadi Murmu Timor-Leste sü wü shirücho. Ko hütsüla abi khyang yangli yo amichahba civilian award, the Grand Collar of the Order of Timor-Leste tsü jiyücho. Prime Minister Narendra Modi nü sü President Droupadi Murmu khyang jiyü jücho shulüm künyangcho müdhesohcho. Social media yo post la Modi nü Indiarü yo President khyang amichahba civilian award Timor-Leste jiyüba tsü yangli nengdang akünyangnung bekhyah epü yocho. Mütozah Modi nü hitsü abükyünü kang ashing müyurü khyang trocho yo amii epü yocho. Social Welfare yo Minister Wangpang Konyak nü shita akheh müdhe lirü ko yuje langnürü chürosohnung shulüm yangliza la akheh müdhe system shita yonung tsatale pü yocho. Abinü kuzicho kang khüdu anyüh lanü yangliza angu müdhe nguba la khütang zikehko pü yocho. Abinü hitsü Changshika nyümong Kohima la Konyak Students Union Kohima yo yareba khüduba Annual General Conference 2024 yo thapcheh la yocho. Abinü colleges ko akhiku atrungnü atsingyurü ko nohlümti atsauba jünung mükapre ko khinung tumah ta nyichonung tsü akhirzarü chah kehle pü yocho. Konyak nü chünye shang la kunuti khyang kheh nguchi shikaba trainings ti atrungchonü lile ko hiri lanü nguchi shikachehnung akhirzarü te thsachicho. Advisor nü social media yo ko digital marketing atsayauba tsicho roh-i creative writing tsü khütang tungte thsa tsatale pü yocho. Mütozah Konyak nü tu phamüling mütonge kohchehnung shulüm khümkhümnü yuje tho lümlong la linung nengdang personality development yo atungte sü changdacho. North East Media Forum ko My Home India nü anyüuba Kalyan Barau Memorial Award nengdang ningthra yonung shulüm yusi jücho. Late journalist Kalyan Barua yo asurocho nyümong amüdhe thsanü hiba award thapcheh tsü chingyungcho 11 la khyünung lile. Nomination tsü category alang müyü print or digital media, electronic media, still photography ko videography yo achangnü la khyünung tsiyonü lile. North East liyung yo journalist liyung pohki münye liyung milang India langkhing khüde khüde nguchinye münye yangli lanü yusi khyürü liyung thapünü nguchirü regular ko freelancers apümnü achangnü müyüting la mii nohlüm khyünung kohnungba müdhesohcho. Nohlüm khyünyürünü arüh yo entries line asang lanü münga yukheh münye video clip scan thsanü tangtri khaila chürochonü hütsü yo aneng publication münye channel chürocho ko telecast nyümong yu language ti yorütanü müthehchanung yocho. Nohlüm khyünyürünü arüh yo biodata ko arüh mülung yo ID card yola arüh yo liba mütam, mobile phone number ko email ID tsitsanü thrayoba mungmungcho sangre müchedenü northeastforumofficial@gmail.com la müthehchanung müdhesohcho. Yusi changkanung shulüm tungte yusi thali. Prime Minister Narendra Modi nü India Agricultural Research Institute la tsinyüde pishuba ko za chichehba tsamarü alang 109 asi Delhi la müzeh khangtu jücho. Women and Child Development Minister Annapurna Devi nü yanglila khingkurü ko azarü azikeh nengdang yangli ko yanglizanü ayorütanü nguchinung tsatale pü yocho. ko Deputy Chief Minister Y Patton-nü khutsicho Bangladesh khiyu nengdang yocho ko hütsünü khüta Nagaland thsabacho sü müdhesohcho. Chanyang nengdang yusi hilanü changkare, ade nührünü nengse yuva mülung chahnü Abüdongba nengsekhi thsacho yuchinung.